супермаркеттің өзінің контейнер болу керек, арнайы мусор төгетін. Не нандарға обал, қарайған нан жатыр міне. Балдар жүк қоймасын. Бәрі жалғы кетті жатыр. Қасында көшінде нандар бар. Нан ба, шығаны да сұл. Соктар бәрі. Міне, негізі қоршау болу керек, лидерді алып кету керек. Ана, малға, айнаш малға, лидер контейнерін алып кету керек, біз талап етеміз. Негізі супермаркеттерде закрытный помещение болу керек мусор төгетін. Мына чипсиді деген балдар жесе апасын қорқырсын. Бала ғой, олар жеп қою мүмкін ғой. Мінекі міне түгел заттар бар ішінде, барлық заттар. Шүкір, час ночь, капец, вот адам жатыр, дорога. Вот знак. Разметка. Вот разметка. Кто он налево? И как ехать? Прямо дороги особо нет. Дороги нет. Рекомендую нарушение. Ақтау мекемесі қаланың Ақтау қаласының көгілдандыру жұмыстарымен айналысуда. Қазіргі таңда жаңа техникамен, жаңа жобамен жұмыс жасалуда. Алдағы уақытта техниканың санын көбейтіп, қаланың көгілдандыру жұмыстарын қарқынды жүргізу жоспарымызда бар.
Вот неоднократно обращались по поводу спила веток этих деревьев. Вот еще одна ветка нависает прямо над дорогой. Это хорошо, она на машину упала, а не на человека. Басқарауға мұра дейтін. 30-19, 20-21-лер мұна. 20-21 домдар. Түнгі, түнді элитрі 20 тенгеден сатылатын судың өшіретінде тұраны. Басқарауға не ағылған заттым, қандай адамдарсыздар. Түнімен не ағып тұраны. Қырат деген сөз қома. Ерті күн қайта салқын болып тұр осы уақытта. Шілдеміз салқын болып тұр. Су жоқ болса қырылады. Балабақша ойын орнату осы қалаларды бірінші алан осы 3-ші микроайымға келіп салатырмыз. Бұйықта енді 9 жерде орнатады. Мына жерде 7-8 наименование бар. Соның ішінде осы детский игровой комплекс, спортивный игровой комплекс. Бәрді де сол қазақтың колориттерін қосып жатырмыз. Шишенов, ты пидорас, мы же постоянно можем, ребят. Мы же не сильно, шишенов, не сильно, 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 не с